Salve família! Cleosmar Puga MC, Pícaros Pica! Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa kel like máximo, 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 máximo ki bu puder na kel vídeo li pamodi kel vídeo li é txeu relevante família. Nton família, si bu ta fitxa ku Punga MC na 10 a 10, ka bu skese di mete máximo like família. Família, si kel vídeo txiga 300 like, N ta faze un kuza pa nhos big família, 300 like, N ta konta ku nhos antes di 24 ora na kel vídeo li família. Pamodi kel video é txeu relevanti, nu sen fala un asuntu mutu sériu li, mutu sériu, N ta spera ma ta da atenson na kel video li txeu pamodi sima pika rispika, nunka ka ta disepsiona, senpri nu ta traze kuzas pizaru pa bo familia, senpri notisia ku verasidadi é nos, Punga MC na kaza. Nton, sima bu sabe, familia, nu sen fala sobri kazu di Debi más un bes, dja N odja txeu familia, txeu pesoas ta riklama di Debi, N kaba odja un sinhora la na Mérka tanbe ta riklama di Debi pamodi Debi ma sta duenti i ma Debi tanbe ka mostra laudus médiku. Nton, é kel-li ki pesoas sa ta kritika Debi pamodi Algen ben públiku ben pidi ben pidi dinheru, ajuda pa Debi, suporta Debi, es sta pasa un momentu difísil i pratikamenti es sta pasa un momentu difísil mésmu, bu ta intende? Mas aki txeu pesoas ta duvida di duénsa di Debi. Algen tanbe si ka sta duenti ka ta ben posta un séris di sénas na internet família. Kela ki bo ten ki ta fika ta sabe, ma si algen ka sta duenti, ka ta ben fika ta posta un série di sena na internet realmenti i pesoas ta ben públiku ta ben pidi ajuda pa el. Bu sta intende família? É kela ki eru sta na pesoas. I monti pesoas ta kritika, ta fla ma debi ma kabelu, ora ki algen tene kel tipu duensa la, ma kabelu ka ta kai si família. E mi realmenti N ka sabe kuse ki sa ta pasa realmenti di verdadi ku Debi. Bu sa intende? Mas pesoas, nhos spera nhos odja Debi ta publika tudu senas i nhos ta ben sabe kuse ki sa ta pasa konkretamenti. Bu sa intende? Tanbe algen si ka sabe inda ka sa ben po tudu kel kuza na redi sosial pa ben rapa kabesa, ka ten ka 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 ten piada nenhun familia. Bu sa intende? Si ka sta duenti e ka ta ben rapa kabesa pa ben faze sena. Bu sa intende? Kel-la é eradu. É sertu ma si Debi ka sta duenti, el ka ta ben toma kel atitudi la pamodi é ka kuretu. É klaru ki minha sta pasa pa situason difísil. É klaru ki el sta ta pasa pa un situason difísil, família. Nhos intende kel-la, família. Modi ki ta ben? Si ka da ténpu pa el faze ladu médiku. Ten montis pesoas ki sta xinti kel prubléma li, ta bai na klínika, klínika ta fla-l kel-li, ta fla-l kel-la. Nton, es ta si es tene kondison, el ta bai, el ta ba pa otu kau. Nton, Debi É ka el ki ben diretamenti ben pu pidi pisoas ajuda. Ki pidi ajuda diretamenti ki N odja mai di pregu pregu ku un sinhor ki fazi live i ku gentis ki divulga fotus di Debi. Debi tanbe fazi video undi ki sta ta mostra ta tra kabelu e kel sena. Nton familia, kuze ki N ta fla? Nha opinion sinseramenti, algen si ka sta pasa pa un situason di kel la, E ka ta ben faze kel kuza la na internet i nen e ka ta ben tra se kabelu, nen e ka ta ben filma kabesa tudu rapadu ku kuza la na naris. Bu atxa ma ten ke ma kel la ten lojika? Bu atxa ma kel la ten lojika familia? Bo ki sa ta kritika, bu sta kritika konta pa fika boka paradu. Bu atxa ma debi ten nisisidadi di faze kel-la? Ma, manu, modi, ma? Sertu, e ka ten nisisidadi di faze kel-la, ma se dinheru e ta ba luta, e ta konkista. Ma, rialmenti, se ka sta pasa pa kel nisisidadi la, e ka ta faze isu. N tevi ta konversa ku el, e fla ma tanbe ki tene la na Dakar rialmenti, ma si pai ki tene la Dakar ki sa sta suporta-l. Familia, N ta ben poi un seris di video, fotu ki debi manda-m di, di, di tudu senas, bu ta ntende? Nhos ta ben fika, nhos ta odja ma realmenti es sta na Dakar, es sta ta faze tratamentu i ja ja debi sertu ta ben splika-nu tudu kuzê ki sta ta pasa realmenti ku el i ku si saúdi, bu ta ntende? I txeu pesoa fla, ah, debi ka aprizenta laudu médiku, kel-li, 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 kel otu, sta ta duvida, ma bu atxa ma algen si ka ten nisisidadi ta ben faze kel-la, ma bu ta ntende? Ka ten nisisidadi sta ta ben faze kel-la si ka sta ta xinti realmenti nisisidadi, ma. Se ka sta duenti, modi ki el ta ben pasa kel kuza la, man? Ma bo na bu kabesa bu ta odja, man. Bu sa intende? Algen ka ta ben faze un kuza se ka sa ta meste di kel kuza. Imajina, Debi dretu, joven, xeiu saúdi, bunita, talentoza, ta kanta fixi, bu atxa ma Debi ten nisisidadi ben faze kel kuza la so pa parse na redi sosial o so pa modi? Pa ganha dinheru? Na modi, rapaz, minis, Maria da Luz. Ten kuza ki ka ten lójika, ma ten kuza ki bu ta odja bu ta fla ok, ka sta kuretamenti, ka sta sena, bu sta intende? Ma bu ta klaru ma kuza li di verídiku, bu ta klaru ma es sta ta pasa, pode ser ka sta kel duénsa ki nu sta ta fla, pode ser otu tipu di duénsa, família. Bu sta intende? I N ta spera ma nhos ta intende kel kuza li, ma nhos ta pô na nhos kabésa ma ka ten nisisidadi di Debi ben posta vídiu di kel-li, di kel-la, undi ki el ta mostra ramedi, ki el ta mostra kel-li, kel otu, i el ta ba Senegal. Bu atxa ma el ba Senegal di sábi? Bu atxa ma el sta ta txora di sábi? Minis, lumi dja N poi gósi gó N sen pô Sigundu lumi gósi gó djogu vira gósi d'otra manera Nu bai Minis, ami kel stória di David Toposa la ka mutu inkaxa-m Stória sta mal kontadu Prontu N pode sta eradu i si N sta eradu ta provadu ma N sta eradu N ta pidi diskulpa N ta pidi Deus perdon si N sa ta fala atoa Mas un kuza N sabe N ka sa akuza ningen N ka sa fla ma Debi sa ta minti N ka sa fla ma Debi sta duenti N ka sa fla ma Debi ka sta duenti N sa fla simimenti ma N tene dúvida Bu sabe pamodi ki N ten dúvida? Em primeru lugar debi ka mostra un laudu médiku. Úniku kuza ki mostra é konta bankária ku un kabésa rapadu ki ti mi N ta rapa. Mi tivi un un subrinha di meu ki tivi 7 anu, e rapa kabésa. Kel kabelu ki sa ta kai la. Sa parse un kabelu ki tipu ki bu panha bu pô na kabesa bu sa ta panha bu sa pô na txon si. Mi N sabe ma kabelu ó ki ta kai prontu mi N sabe pamodi ami N tinha un namorada ki tinha salon kabelu ó ki ta kai e ta kai na laba ó ku ta laba-l e ta kai ma puku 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 e ka ta kai di un bes ta txiga panha fulha la sima ke padja ki bu sa ta Panha-si, kaba di bi na panha kel kabelu, e ka mostra un pingu di lagu. Minis dja N kustuma odja algen ki ten tivi kanser o ki ba tradu kabelu la na barbaria, e ta txora, e ta txora. Kaba kanser, N ka sa fuma di bi ten kanser, e ka fla ki tipu duensa ki ten, ma ta parse ku kanser. Kanser, a partir di mumentu ki bu kumesa toma ramedi ku sa fazi kimioterapia ki kabelu ta kai. Ma ten dos manera di fazi tratamentu, ten un ki kabelu ta kai, ten un ki kabelu ka ta kai. Ma kel ki kabelu ka ta kai ta due mas txeu, é mas dimoradu. Kel ki kabelu ta kai e ta due menus, é mas rapidu. Nton, muitu pesoas ta apta pa kel ki kabelu ta kai. Bob Marley disidi. Kel kabelu ka ta kai Ke mas Ke mas pa N fla-u E e el e e ta due mas e ta dimora mas Pur isu ki Bob Marley kaba ku falisi po tratamentu dimora E un kuza minis Debi na panha kabelu pa bota la Ka dirama un lagua Pa bu kre pa dirama di meu. Essa forma de bisa mi. Ma storia sa meio meio nkoia prego prego fla un kuza pa prego prego konxi Deibi mas ki mi ami ku vivi ku Deibi konxi Deibi tambe a prego prego konxi mas ki mi si prego prego na 3 dia ka reaji Minis debi fame guarda duensa di si familia pa munti tempu, tudu es tempu li debi si nhos bai na se facebook nhos ta odja nhos sa so ta bota piada, algen duenti ta bota piada, prontu, alves el pudi sta duenti sin, ma un kuza ki dexa-m. Meio asi, pa N fla nhos un kuza, Debi pode te sta duenti. Oji el poi un fotu na na pirfil el fla, Mamá, bu fidju ta volta pa kaza. Undi ki Debi bai? Pa ba Dakar, bu ten ki ta ten. Un papel di médiku, tipu ka junta no, ka junta médika. É un papel ki médiku ta fla-u kuzê ki bu tene, ô médiku ta mostra ma ma es ka sa diskubri kuzê ki bu tene pa bu ba pa tratamentu. Prontu. Ami N ka sa kuza ninhun, ma simplesmenti N ta mostra nhas dúvidas. Baby ka splika kuzê ki ten, kel-la é ka kánser. Pur mi, kel-la é ka kánser. Pamodi? Kánser Si. So gosi ke sa ta mostra ki kabelu ia kai é tardi dimas. Se sukundi tudu tempu di se familia duensa ke ta vumita sangi ma no nu ka oia nun video ki ta mostra Debi ta vumita sangi ma tambe nu ka sa interesadu na kel ladu la po é poku un pokinhu dolorosu mas kenha ki kre djuda Debi Nhos pensa dretu kuzê ki nhos sta nel. Ami N krê sô un laudu médiku pa N odja, pa N dipuzita 10 mil skudu na kónta di David. Kel-la ki N tene. Pa dipuzita tanbê na kónta di David, ten ki ta ten mais ô ménus un un fiskalizason i txeu kuzas. Minís ka nhos pensa ma e txiga pidi ajuda, dadu ajuda. Kabuverdianu sta visuadu na ajuda, ma visuadu na ajuda é un kuza sa. Ka ten lójika di kel-la, mo. Você ntende? É un kuza ki nos ten ki ta odja i nos ten ki ta apresa. Família, ka nu papia atoa i ka nu faze sénas atoa. Nu spera kuza ta ben a públiku i, você ntende? Un monti di pesoas sa ta fala ka sabe di nada, você ntende? Nu spera nhos odja. Se laudu médiku debe ta aprizenta E ta odja. Si bu kre djuda, bu djuda. Si bu ka djuda, ka bu djuda. Ka bu ben papia asnera na redi sosial. Bu sa ntende? Debi ka ten nisisidadi di faze kel-la, na nha umildi opinion. Bu sa ntende? I N ta spera ma nhos tanbe, nhos ta fika por dentu di tudu kuza ki sa ta rola. Pisoas ki kre djuda debi di forsa di vontadi ta djuda. Pisoas ki ka kre djuda, ka ta djuda. É ka obrigatóriu, nada ka obrigatóriu. Algen ta faze si kizer, si puder. Bu sa ntende? Imajina, Debbie é un pesoa ki N tive prazer di konxe, di konvive ku el. Minina top, sinpátika, kanpion, má nóta 10 mésmu. Ka di bóka pa fóra ki N sta ta fla-u nau. Poku momentu, poku óra ki N pasa ku el, N tive ta konxe-l, el, se mai. I es é un pesoa txeu umildi, txeu fixi i batalhadera tanbê, batalhadora. I N ta atxa ma kel-la. Ma é ka kuza ki ta fazedu na redi sosial atoa. Redi sosial é un kuza ki ta fika markadu pa senpri i ka ta sai di redi sosial. Bu atxa ma kel-la ten kabimentu, es ben faze kel-la? Nou! É kuza mésmu ki sta ta pasa mésmu, ki es ben mostra kuzê ki sta ta pasa ku el i otus pesoas, sta ta pasa ku otus pesoa, até enkoraja otus pesoas a faze mésmu séna i toma disizon sértu. Bu sta ntende? Alvês monti algen sta ta pasa kel mésmu situason, ka ten kondisons di. Di konsulta, di tratamentu y pesoas pa suporta. Bu sa intende? Pa atxa ma debi un dia kel otu dia sta dia e staba na Dakar e ten pesoas mesmu ki sa ta djudal e fla ma se pai ki sta na Merka ki sa ta suportal tudu kes konsulta la ma el e ka npidi algen nada ma e ta ben kala nhos boka. Nton, xa xa nu ta ben ten debi ta ben fala li, ta ben traze i kuze ki sta ta pasa realmenti i pesoas ki sta ta kritika. Na nha opinion, nhos sta ta kritika atoa. Pode ser ki nhos ten otu argumentu, na nha opinion, nha argumentu ma nhos sta ta papia atoa. Bu atxa ma minina ten koraji ben faze kel kuza na redi sosial so pamodi dinheru? No mano, no mano, bu sa intende? Mano. Mano, nha ben na nhos tanbe mo. Ladu médiku, ladu médiku. Na modi ma nhos kai na real mo. Imajina algen ta ben ta mostra el kareka, ta mostra kabelu ta kai, ta mostra ta txora. Bu atxa ma kel é vitimismu? Bu atxa ma kel é dinheru? Mano, na modi nhos ben nhos konsiensializa nen si un poku nhos odja realidadi mano. Otora nhos pô nen si na nhos peli nhos odja kuzê ki sta ta pasa. Otus pesoas ta fla ma é ka si ki kabelu ta kai, otus pesoas ta fla ma é kel tipu di duénsa. Kada algen ta fla di sel, má ô ki un dja kumesa, tudu ta duvida. Nhos spera pa nhos odja minina ta ben fala, ok, kel nhos manu pun MC pika nu xpika, é nos, nu sta djuntu, nunka ka bu dizisti, senpri. Da bu kontributu i sempri sempri tenta fazi midjor abo é kapaz di fazi kuzas grandi akredita na bu sonhu akredita na bu putensial bu ta konsigi nunka ka bu dizisti di bu sonhu un dia bu ta realiza debi foka foku forsa fe bu ta konsigi pasa tudu kes obstakulu ok ka bu dexa kes pesoas Tenta pô pa baxu, mante bu kabesa por sima, bu ta konsigi vense, ok? Kel nhos manu ku un MC pika du spika, nunka ka ta disepsiona. Kabuverdianu ta fala mutu txeu dimas, un monti ta fala mutu txeu, ta fala sen nisisidadi. Bu sa ntende? Bu atxa ma debi ten nisisidadi di faze kila? Na, dja N bai ki laudu mediku. Nhos para risposta, nhos ta dadu senpri.